Mewn efo, a wedyn beth da ni'n neud. Ti'n cofio? Dwi'm yn mynd i sbio ar hwn a dweud, mae'r stitches yma'n fler, diolch ots tro yma. Ond mae o'n ffordd dda o ddechrau dysgu gwnïo i ni fynd ydi. Dyn ni'n torri leddwch yn mas a mae merched yn gwe os maen nhw moyn o a fi'n mynd enw draw at yno. Rhain does sy'n torri mas. Ti'n rhaid rhywun? Pwyddi enw ti? Maxen, lle i gael lliw melyn a oren, please. Mae fe'n dod mlaen yn dda iawn. Dechrau dod yn hir. Trwy wneud hyn, maen nhw'n mwynhau, cos mae'n wahanol i eistedd o flaen bwrdd dyn, dydy. Ond maen nhw hefyd yn dysgu sgiliau sylfaenol. Maen nhw angen am gweddill o fywyd. Mae'r plant yn aml yn cael ffrindiau adre i waren, i cael têl o'r ysgol yn aml iawn, ond mae hwn yn mwy ffurfiol. Mae jyst profiad newydd iddyn nhw gyd, y plant ni a'r plant yn yr ysgol, felly bendant mwy ffurfiol na'r crispy cakes a pethau chwn yn cael fel arfer.